So di̱t Nyaruet dee cɔl ɛ kɛ, but cɛ lun ɛ wun nɛ ca kuɛn. Lär i̱ jiök ŋän ɛ ŋän nyal ca ruet, ŋän ɛ ŋän nyal cɛ lun ɛ ɣöö ca kuɛn. Nyam mi ca ruet cɛ lun ɛ ɣöö ca kuɛn. Nyam mi ca kuɛn cäŋ yaŋ kɛl ba kueŋ mɔt. Yaŋ kɛl mi ca kueŋ mɔt ca kuɛn ɛ ciɛ mɔ. Ko ca mɔt dee thop kɛ ganun dan kɔn nuɔrä. Mi ca mɔt dee ca thop, that mean nyam mɔ ca kuɛn. So ca muc kɛ ciɛ, ca mɔtdɛ ca kuɛn, ca bulɛ ca puɔr, ca nyier lom ca kuɛn, ca mɔtdɛ ca thop, cɛ la ciɛk. But ɛ ɣöö ca Nyaruet cɛ lun cɛ la ciɛk. Tɛ kɛl mi la kuɛ inɛ kɔn nuɔrä mi ŋuɔn ɛ kuan ɛ confuse kɔn generation ɛmɛ. Ɛn ɣöö cɔw li ciɛk ɛ ciɛk wu kä kiri mɔtdɛ kiri ɛ thop, kä kiri ruac kɛ ciɛ manä kä ka kam ji̱ ɛ ciɛ manä ka kam ji̱ ɛ gua̱n kɛnɛ man. So ruac ni ji̱n kä ɣöö nyamɛ ciɛk ɛ that's it. Ɛ ɣöö cia rɔ nhɔk jɛn ɛ jɛ, ciɛ wä jiɛ guäth wi̱i̱ jiɛ thi̱n ciɛ ruer ji̱n ɛ ciɛ ku nɔw. Mä ka̱n ɛ kam ji̱ ɛ ciɛ man ni ka̱ i̱ jiɔ ciɛ nyal cakɔ kam ji̱ cɛ ku la ciɛ ku. Ŋotdɛ cɛ ciɛ ku. Nyal mä ka̱n ɛ kam ji̱ ciɛ man ni ka̱ i̱ jiɔ naŋɛ cɛ la ciɛ ku. Ɛ bi na nyuur, bi ciɛ muɔr nyuur, bi ciɛ man ni nyuur, ba wä nyal cakɔ kam yɛ. Kuali ni jɛ, ɛ wurɛ yɛn dɔɔr, kɛ jiäk ni jɛ wä ni mi ŋotdɛ kä cɛ ciɛ ku. Ŋotdɛ cɛ ciɛ ku, kä ŋotdan kɔn nuɔrä. Ŋot nuɔrä tiɛn wal ŋotdɛ cɛ ciɛ ku. A cäŋ ni tɛ pa̱ny mä tia nyuur yɛn ciɛ kä ci kual jɛ kä ki ruac kɛ ciɛ manä ŋotdɛ cɛ ciɛ ku. Dee kä naŋ ma gaatkɛ. Dee kä naŋ kä ji̱ ciɛ manä ma gaatkɛ kä ci dee ruac kɛ kiri kuɛɛt. Kä thim cia lar yɛn ciɛ manä ŋa mi cia ruac. Ŋa mi cia ruac yɛn jɛ mi ciɛ naŋ nhiamdɛ. La jiök ji̱ ŋa mi ciɛ kam ji̱ kä ciɛ manä. So ganun cuɔnɛ jɛ kui̱c kɔr jɛ cuɔnɛ canɛ ganun canɛ kui̱c pek wi̱i̱ tekɛ girlfriend wurɛ jɛn ciɛ gɛ nɔnɔ. Kä jɛn ɔn kiri ni nyuur kɛ ciɛ manä. It doesn't make sense. Jɛn dee lar jɛn ɔn ma kiri ni nyuur kɛ ciɛ manä. It doesn't make sense. Jɛ lar jɛn ɛn walɛ. Ma kiri nyuur kɛ dämanä, kiri nyuur kɛ nyämanä, kiri nyuur kɛ närä kɛ, kiri nyuur walɛnä kɛ, kiri nyuur waynä kɛ, kiri nyuur ji̱ ciɛndiɛn. Ŋotdɛ cɛ ciɛ gu. A jɛ lar ji̱n ɛn walɛ mɛ kɛ ganun nuɔrä. Kɛ ganundan kɔn nuɔrä. Mi nyuɔrɛ yɛn jɛ in ciek tädi pany yɛ yɛn yitɛ gadan wäl yɛn jɛ. Kä ŋotdɛ nyuurɛ yɛn yɛn jɛ mäthnɛ yɛn yɛn jɛ cɛ ciek gu. Mäthnɛ yɛn yɛn jɛ. America wä ni mi ciek go̱r mi ci wee ciek la wiakä kɔt bia marriage certificate wä thany kä bɛ tekɛ witness na. Ɛ wun nɛ yes ramɛ kɛn ramɛ ciek kɛn ɛ wut. Ŋän cä wä kuɛn kuɛn mi cakɔ wä lɛl kɔn da̱ŋ dhiec kɛ kɔn am bä kɛl. Ma witness nɛ kɛ kɔn ida̱a̱ rɛw. Ŋän kɔn ɛ wut yal ma wal col ma wal col. A kɔn witness nɛ kuɛn dual bi jiɛ kɛ dee ciek. Mëë wä kuɛn wä mɛ kä kɔt. Thurä nɛ kɛ kɛ ŋä ma te pa cäŋ caŋä bɛ thiec cäŋ kɛl. Ɛ ci dual bi jiɛ kɛn ɛ ciek ɛ ci kuɛn dee wä yiɛ thurä diɛn ɛn. Amanɛ gath mëë lɛl kɛ cɛ thur. Kɛ ŋä la ta̱a̱ kɛ evidence nɛ. La tɔ̱ a wä duundä. Cäŋ cikɛ bi bikɛ da̱ŋ walɛ ciɛ dual bi jiɛ dee kɔ da̱kä kɔt dee wä ŋän a ŋän witness mëë dan mëë lar kɛ kuɛn yɛn a ŋän witness. Dee nyuth dee rɔ nyuth ko cä pat. Cä wä nɛ ti ŋa̱cä kɛ. Cä pat kɛ tetdä nɛ. So cä pat kɛ tetdä ŋa̱cä jɛ. So jiɛn dee lar jiɛn nɔnɔ. Mëë kuɛn kɛ ciɛ dual kɛnɛ ciɛkɛ cä wä thi̱n. Kɛnɛ man dhɛlɛŋ cä wä thi̱n. So jiɛn dee lar jiɛn nɔnɔ. Yɛn mi thil witness. Kä mɛr kɛ mɛ kiri wä kɔɔt kä thilɛ witness ka marriage certificate ka ɛ thany cɛ kuën. Cäŋ tia̱a̱ kɛ yɛn jɛ in ciek ya dap nɛ gat da̱ŋ wäl. Kualɛ kui̱ ni Australia. Kualɛ kui̱ ni Australia. Kualɛ kui̱ ni Australia. Kɛ ɣöö mi cia kuɛn ni ciek bia wä kɔɔt bia tet kun wä pat bia lar ɣöö cakɔ la ji̱ cieŋ bi riŋdɛ kun nhiam gath ikä bɛ riŋdu kueŋ bia bä raak kɛ riŋ nɔ kun. Ɛ kuɛn mɛr kɛ mi ŋa̱c nɔ lakin wɛ a pat nhiam gath i̱. But nyuur yɛn yɛn raan. I love you, you love me, I love you too, my boyfriend, I love you so much. No, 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 ca mat kɛ, ca mat dee ciek, ci dee wä ciek, ci dee wä my wife. Ila ni wä my girlfriend or my friend. Ɛ kɛ rɛw. Kɛ mɛr kɛ mɛ. Yɛn mi ku yɛn kɛ. Kä dhɔran ba wä kɛ mäl. So jɛn ba bi lar yɛ nyamɔ ka kuɛn ɛ wurɛ mɔ. Mäth ni kɛn cɔwdɛ mi ciɛ kuɛn ka jɛn thi̱n. Thank you, John Jal Biel kä Germany. Thank you. A jɛn nɔnɔ jɛn kuɛn nɔnɔ. Jɛn nan bi ku jäc ni duɔr ji̱n mi ti kä Africa. Mi wä jäc kɛ wi̱c dhɔran kuɛn ɛ wä ci mat ya nyuur yɛn ciɛ man nyal ca i̱ kam nyal. Ci bum ni riŋ kä kɔn mëëdan bum ni wä cia mat yɛn ciɛ man nyal kä ca i̱ kam nyal ca wä cakɔ ji̱ kam nyal a lɔr. Nyam ni walɛ mɛ cɛ la ciegu. Te man nyal thi̱n, te gua̱n nyal thi̱n, te näär nyal thi̱n, te gua̱n len nyal thi̱n, bi na diaal bikɛ nyuur ba i̱ kam ciegu lɔr. Nɔnɔ ɛ thop i̱ la thop kɛn ji̱ ciegu. cu mi ya bä bia kä tiaŋ rɛy a kä traditional kä wä bia wä ba yɛ moc bieyni bo̱o̱r bia wä pat nhiam gaath kä kɛ nhiam githith. Wänɛ mɛ bia wä luaak kɔth bia pat nhiam githith nɛnɛ kɔn ni cakɔ la ciek kɛnɛ wur bia rɔ moc kɛ riŋ mɛ. And then bia wä kɔth bia certificate dun wä kam raar kɛ ba kam raar luaak kɔth. This is different. So jiɛn dee kuën yɛ wä kɔn ni di canɛ wä rɛɛk canɛ te rɛɛk. Canɛ kuën canɛ kɛ ŋa̱c kuën cieŋ kɛnɛ kuäär ya. Ɛŋu mɛ dhal kɔn kä ban duɔr ban ja identify. Mɛ go̱o̱c ni bi ruac ni kɔn lɔr. So min dee bɛ kuën yɛ ɛ kɛn gua̱th da̱ŋ rɛw ɛ jɛn wun ni mɔc ni jɛ clear. Mi nyamɔ kɛnɛ yieen kɛ mäth ni kɛn cɔwdɛ jathin. Ciɛ liŋ thokdä. I'm responsible for that word. Cäŋ ca ŋä bɛ thiec ɛ kumɛ America ma, I'm responsible for that word. Ɛn ɣöö kɛn kɛ mäth kɛnɛ yieen kɛ liɛŋ in cä liŋ jɛ kɛ ŋäc cä ŋäc kɛ mäth kɛnɛ yieen. Cɔwdɛ mëë kuɛn jɛ kɛ kɛ da̱k jathin. I'm responsible on that one. Cäŋ ca ŋä bɛ thiec kumɛ America ma, video dä naŋ ɛ ji̱ kɛɛl naŋ niɛn nikä, but I'm responsible in that word. But ɛŋu mi ci tuɔɔk kuɛ jɛ. Mi ci tuɔɔk kamɛdiɛn kuɛ jɛ. So ka jɛ ni ŋa̱c ka ni kuën ŋä. Cäŋ ca kuën ŋä cie man nyal ca kuën ŋä cie man wurä. I don't take it. Bä ben kɛ mi naan ca lar ɛ kumɛ. Jɛn bi wee ŋä kɛ kumɛ dhɔaar mɛ yɛn na jɛ lar ɛ yɛ gɔr. Thank you Nyarot Majak kɛ wee ci ben kä show dä ci lɔ tɛth ji̱ lɔŋ. You gave us a good lesson. Yeah, but cɛ gɔaa ɛn ɣöö diri cɛ cɔl my wife kä karɛ kuɛn inɛ kä ka kam ji̱ ciɛ manä. Cɛ gɔaa cɛ thuɔn nɔ. Bi cɔl jɛ she's my friend or she's my girlfriend. So cäŋ cia dɔŋ nhiar rɔ kɛ toŋ ŋotdɛ ɛ girlfriend kä ŋotdɛ a friend. So yɛn ya dun nhiar kɛ toŋ karɛ kuɛn ciɛ bi jɛ dak cɔwdɛ kɛ cɔwdɛ liw cia nyuur yɛn jɛ a friend kɛ a girlfriend. Derɛ nyuur yɛn jɛ for long. Ka wa̱i̱ la tekɛ kɛnɛ ciek bikɛ dap bi te na gaat bi gat cieŋ ni university ŋot ɛ girlfriend boyfriend ba la ca na kuën yikɛ dɔŋ. Kä cɛ lon ni ɣöö lo̱k kɛ rɔ̱diɛn nhɔk kɛ rɔ̱diɛn. But mi ran thi bi jɔ is my girlfriend. I have a kid. It's my baby mom. Ba cɔl ɛ baby mom. Finally tɛkɛ video ni kä ti bä lɛr mɔ bä lɛl up special. Ti bä ruac thin kɛ kɔr pay mɛ ɣöö pan cɛ te lɛ tekɛ ti ci ŋuan ti nuan kɛnɛ pan ɛ jɛ. So bä tekɛ video special ma bä lɛl kas ma bä lɛl golä. Ma bä lɛl kä wunɛ ni, what is the difference between provider kɛn advisor? Kɛ provider kɛn advisor kɛ goal. Provider ɛ ji̱n wut bi ŋɔa bikɛ provide kä provider lat dee luŋ wunä tekɛ rulä kɛ. I have my notebooks, I think ga duel. Provider tekɛ lät kɛ. Kä advisor tekɛ lät kɛ tɔtɔ bakɛ bɛ kuɛn kɛ different video. Cɛ video mi la nɛ new thin kä lueek nɛ na iti kɔny rual na kä social media. But kɔn community dan go̱o̱rɔ banɛ kɛ ŋa̱c banɛ responsibility nɛ kɔn banɛ kɛ ŋa̱c. Numɛ ji̱n provider bi rɔ jakä provider mɛ gɔaa kä ti kɛ lät ku ti bi lät kä mɛ ji̱n advisor bi la advisor mɛ gɔaa mɛ bi la advice ciek advisor cieŋ. Ciek advisor cieŋ jɛ la yɛn nyɛrä liɛŋ ŋä yɛn nyɛrä gɔaa cä muc ni yɛ challenge ba liɛŋ ŋä ciek advisor cieŋ. Kɔ cieŋ kueŋ nɛ bi mɛ cɛ kueŋ kɛnɛ banthalon kä kɛ wä kɛɛl. Cɛ bi jiɔn ɣä yak ji̱n ŋu yak ji̱n ka tɔaŋ kueŋ bi nɛ ŋun a kueŋ bi tin mɛ bɛ cɔl ŋa guan tɔaŋ malɛ bɛ guan tɔaŋ wi̱ni bɛ jiɔ wara ɔ wi̱ bɔŋ. Mɛr ben bɛy bɛ ben. Bi mɛ nɛ ni jɛ wala gɔaa lɔŋ bi mɛ mani banthalon dɛ gɔaa lɔŋ. Lakin ɛn ban bi mɛ mɛ ciɛ kulɛ wi̱i̱ ta di fany gamith mɛ ci gamith nan ni mɛ nɛ gamith mi diɛ nan mɛ nɛ ciɛ bi kueŋ kɛn jɛ banthalon da gɔw lɔŋ. Banthalon mɛ kɛn gamith yi kueŋ da gɔw lɔŋ bi mɛ ciɛ wä ci wä kɛl gɔw kɛ. Lakin kɛn mɛ gɔw kɛ lɔŋ mɛ ciɛ kueŋ da fany ni gɔw kɛ lɔŋ wei nɛ kɛ ji̱n di kueŋ ni mɛ kɛn mɛ na math kɛ advisor mɛ gɔaa. The same thing kɛ du yona kɛ du kä wurɛ lazy, wurɛ lazy cɛ lät. Advice cɛ wä bi kueth ni jɛ ji̱n a ji̱ lazy a ji̱n wur mi ciɛ ɛ kui̱ ŋa. No, no, no. Bi jiɔni a guan nyiŋ na wala ŋa jɛ wä jɛ thil lät. Lät ti gɔw ji̱ kɛ thil. Mɛrkɛ mɛ kɛ na Africa jɛ thil lät cɛ na da. Egypt mɛ thil lät thil lät thil lät. Ɛn Libya mɛ thil lät. Ɛn dhɔrɔ mɛ na thil lät. Lakin jɛn mɛ can wuur kä tɔt can wuur ca rɔ jiɛ. Ci jiɛn da̱ŋ ŋuan jiɛ kä cɛ jiɛn da̱ŋ ŋuan cɛ kɛ jiɛ cɛ lät kɛ kɔaŋ cɛ jiɛn da̱ŋ ŋuan cɛ kɛ jiɛ kɛ ci wä lät ci kɔn wä jiɛ jiɛn da̱ŋ ŋuan. Dee kɛ bɛ riɛt dee bɛ lät kɛ mɛn dee mɛ bɛ lɛl dee mɛ bɛ lɛl. Derɛ gɔaa dee kɔn naŋ nhiam. At this time wut ciɛ kuɔ lät kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa ciɛ naŋ lät kɛ kui̱ wä nɛnɛ bɛ wi̱cɛ bɛ lɛp. Ci bi jiɔn jɛ yak i̱ ɛ cieŋ mi thip lar kɛ thin ɛ ji̱n kui̱ lar kɛ dhal ji̱ lar dee ŋua wul jiɛn. No, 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 no. Bi moc nɛ jɛ advice nɛ gɔaa bi jɛ kä wä bɛ kulɛ La ram ma bɛ rɔ wä luäŋ di bɛ emotionally bɛ ra bɛ wi̱cɛ fresh. So ji̱n bi la advisor mi gɔaa ciëndu ji̱ maar. Lat ni advisor mi gɔaa kä ji̱n provider bä. Ŋɔa bikɛ provide mi ci but wi̱i̱ raar ji̱n dämaar. Go̱o̱rɛ wä nɛ nɛ ŋäcni jɛ wä gaat go̱o̱r kɛ mi cam kɛ ciek go̱o̱rɛ bi the small thing kä ciek go̱o̱rɛ war. Ŋäcni jɛ tɔ diaal tɔ go̱o̱r kɛ kɛ ciek. Ɛ ŋot kir nɔ guɛ tɔyä kir gua tɔyä dɛnɛ car ŋot kir biey nɛ kɛ ti bɛ kueŋ nɛ nɛ war in war. Kɛnɛ tikɛ mi bɛ kueŋ in ciek. Ciek go̱o̱rɛ tikɛ biɛ ŋa̱c wä ciek kueŋ ɛ tikɛ cɛrɛ kɛ ta̱a̱ kueŋ nɛ tikɛ mɔ. So tɛ ti ŋuan ti go̱o̱r kɛ kä ji̱ ti bi provide kä ciek mi ciɛ lar bɛ la ciek.